Tahan Channel panin ah tuni tak leitung thupiang pawlkhat gen kik ding hi hang ei guai. Lungdam mahmah hang ei. Zani in ah Australia panin ah Nangdal in ah Super Thanks Australia dollar 2 ong khak in ah, tuni zingsangin zong Australia dollar 2 mah ong khak ahih manin ah, itna letsong ong pia Nangdal tungah lungdam mahmah ing ci-in ah lungdamna ong pulak ing. Zani in ah Vandaitui in zong US dollar 2 mah Super Thanks in ong pia ahih manin ah, Vandaitui tungah zong lungdam mahmah ing ci-in ah Super Thanks ong piate tungah lungdam mahmah ing. Tua ciang khasim khasim a member ong rejoin te tungah, member ong lutsakte tungah zong lungdam ing ci-in ah lungdamna thu ong pulak ing. Tuni tak a i gen ding pen tu zingsang a mate Donald Trump in ah Iran te tawh kilem theih nang kam kihona kibawl hi a cih tawh kisai. Tu zingsang a bel kei zong tawmkhat manlah kawmsi tawh ama i thugenna mun pawlkhat kong gen ziau hi in ah, a ki-interview na tawmkhat a sau zaw deuh in ah gen beh lai ding hi hang, i gen khak loh teng. In Donald Trump in ah Saturday ni ei lamah hi leh Saturday ni ni zingsang lam a Iran ten nai 48 sungin ah Hormuz tui lampi za a za na hon siang kei uh leh na meitha bawlna khempeuh uh, electricity na hihna khempeuh ong kikap zan ding hi ci-a Donald Trump in nai 48 hun pia hi. Iran ten nong kap uh leh phamawh lo, ko zong no a teng ong kap ding, tua dan a na thuk ci ziau ni maw. Amau i kammal zatte le a gen lianliante bel tu zingin zong gen hang in ah, no a zong kong thuk kik ding ci-a na gen hi in ah, Hormuz tui lampi pen nai 48 sungah ong kihong lo. Tua ahih ciangah hih mun a muhna nam nih hong om lian in ah, Donald Trump in kap ngam lo a, ni 5 sawt to hi zaw maw? Tua ahih kei leh Iran te lau takpi a Donald Trump tawh kam kiho ding khentat uh hi zaw, tua thu nih om hi. In Donald Trump in a genna lian ah, Tomorrow morning sometime, their time, we were expected to blow up their largest electric generating plants that cost over $10 billion to build. It's a very good one. There was no dearth of money. And one shot, it's gone. It collapses. Why would they want that? Tua Iran te i meitha phualpi kikap zan hi leh khatvei kap ziau hi ding in ah, amau i meitha bawlna mate tua phualpi pen dollar billion 10 bang a bei ding ahih manin ah Iran te tua tawh lunghimawh hi ci. Dollar billion 10. Tua lunghimawh ahih manin ah deikhawl phone ong set hi ci Donald Trump in. Iran ten kei phone set in ah ken bel amau set keng ci. Tua hangin ah tua kilemna tawh kisai a kipan hi. In tua peace deal maw, kilemna ka bawlna sung uah thukimna nam 15 kikoih a, a khatna, nihna, thumna ah Iran te nuclear nei thei lo ding ci-a ahi zong tua dan hi ci-in ah a nam 15 bel Donald Trump in gen suak lo hi. So they called. I didn't call. They called. They want to make a deal. And we are very willing to make a deal. It's got to be a good deal. And it's got to be no more wars, no more nuclear weapons. Tuan mei phualpi ong kikapsak ding hi ci-a kigente dollar billion 10 bang a sup ding lau, Iran gam sung khua zing ding lau ahih manin Iran ten Donald Trump phone ong set a, tua hanga tua kilem theihna a kiho hi. En zong kilemna bawl ding i lunggulh laitak hi ci-in ah Donald Trump in tua na na gen hi. Iran te i gamdang tawh kisai thuneihna a neite ahi zongin ah Iran te i tua Parliament Speaker a lotdaw a thugen theihna a neipa in ahi zongin Donald Trump le US te peuhmah tawh kam kihona om vet lo hi ci-a Iran ten nial hi. It's pretty clear from Iran that they are not willing at the moment to negotiate with the United States. They've said that right the way down the line. There'll be no negotiations, there'll be no ceasefire. In om thei om lo thei ci phot ni. A om loh cianga tua a nial cianga reporter ten Donald Trump kiang dong leuleu, Iran ten ni 2 sung peuhmah US te tawh kihona zong om kei, US te zong tawh kiho dingin lunggulh kei ung ci hi ci-a Donald Trump a kidot ciang Donald Trump in ah tu laitak Jared Kushner le Hushkov tawh kam kihona a kibawl laitak hi ci-in gen hi. Tua le kua tawh bawl na hiam ci-a reporter ten Trump kiang na dong leuleu, Donald Trump in ah Iran te a it mahmah uh makaipipa, a zahtak mahmah uh makai khat hi ci-in ah Donald Trump in tua ciangin dawng hi. Tua ciang hi ziau lel, ei theih zawhna maw, in nang upmawhna om ding hi. Iran te in ah Donald Trump tawh a kiho pipi, kiho kong a ci ding hiam, Jared Kushner le Kutzkov tawh Iran te maitang kituan a tukhawm ding hiam mate. Gal a pian ma hun nangawn a zong US te le Iran te maitang kitua kiho peuhmah lo. Palai khat om in ah, tua palai pan US te gen nop teng Iran te kiang gen, Iran te gen nop teng palai pan US te kianga gen in. Palai khat a om bek te kiho thei pan uh ei ve, gal a pian ma ciangah. A zenzen in kam kihona om hi le palai ten a palai pa tua hi cih zong om ding ahi ve. Kei upmawh in maw, nunga zaw bang hi le Oman ten palai sem in ah i theihsa hi. In Trump in bel kiho ung cia gen, Iran ten kiho kei ung cia gen. Trump in nai 48 a cinte a kap ngam loh man maw, tua hi kei le Iran te lau takpi maw, tua khat om ding. Tua ciang Israel te tawh zong ka kiho hi ci Donald Trump in. We just spoke to Israel a little while ago. I think they'll be very happy. This will be peace for Israel, long-term peace, guaranteed peace. If this happens, and, you know, I can't guarantee it, but I think it's going to. Israel te zong tawh ka kiho a, Israel te zong lungdam hi ci tua kilemna bawl ding tawh kisai ah. Peaceful Israel, Israel pen gal om nawn lo ding, dai ta ding, long term peace, hun sawtpi gal daihna om ding, guarantee peace, Israel te a ding gal daihna om taktak ding cih kamciam. Tua zong ka pia ci. My life is a deal, ka nuntakna pen tua dana mite khat le khat mate palai sema kihopih tua dan, my whole life, ka nuntakna khempeuh tua bei hi na. My life is a deal. That's all I do is deals my whole life. I think this is something that's gonna happen. And why wouldn't it happen? Tua gal kilemna pen ong piang ding hi ci na Donald Trump in na na gen hi. In Israel te tawh a kiho hiam, gal kidaihna a piang ding hiam cih tawh kisai bel en gen thei kang in ah, Benjamin Netanyahu in nunga a thugenna in bel a US te tawh a tawntung phial in kiho ung cia gen hi. Gal a do khawm uh aih te zong kiho mah in teh. In Israel te a ding ah kum sawtpi gal kilemna pen piang ding hi ci na reporter te tunga Donald Trump i thugen hi. Israel te Benjamin Netanyahu ong pau leuleu in ah bang gen hiam cih leh. מוקדם יותר היום שוחחתי עם ידידנו הנשיא טראמפ. Earlier today, I spoke with our friend President Trump. President Trump believes that there is an opportunity to leverage the great achievements of the IDF and the US military to realize the goals of the war in an agreement, an agreement that will safeguard our vital interests. In parallel, I spoke with Trump. Donald Trump tawh kiho ing ci. Tua gal i, the goals of the war maw, gal kidona i a kung a ngimna taktak bang hiam cih pen tel ding kisam hi ci. Agreement that safeguards our vital interests. Israel te i amau i met nang, Israel te hamphat nang a kemcing sitset ding thukimna pen bawl ding kisam hi. We continue to attack both Iran and Lebanon. Tua hin tu laitak pen Lebanon le Iran pen kap lai ung ci. We continue to attack both in Iran and Lebanon. We are methodically dismantling the missile program and the nuclear program and continue to hit Hezbollah hard. Just a few days ago, we eliminated two more nuclear scientists. We will safeguard our vital interests in any agreement. In zong kap lai mah in ah, Israel ten Iran gam sunga missile phual ding a upmawhte ahi zong, nuclear phual dinga a upmawhte ahi zong kap lai in ah, tua ciang Netanyahu a genna ah continue to hit the hearts of Hezbollah, Hezbollah te lungtang. Lungtang cih teh a mihing i lungtang a genna hi ken mate, kam a bang ci dia. Hezbollah te a kisiat nang mun taktak ci a genna hi in ah, tua pen kap lai ung ci in ah Netanyahu in gen hi. Tua ni nih sung in ah Iran te i nuclear scientist, nuclear mipil mi nih zong kap lum lai ung ci in ah Netanyahu in gen hi. Donald Trump in thau lo nawn lo ding. Hih Iran gam sunga meiphualpi na kap ding uh, meitha phualpi na kap ding uh ni nga sung khawl phot ding. Tua na Pentagon War Department te thu ka pia khin ci a gen. Israel ten ko kap lai ung ci a gen. Iran gam sunga mi nih zong, nuclear scientist zong kap ung ci. Hezbollah te lungtang zong kap ung ci a gen in ah, Donald Trump i kilemna piang ding a cih pen Israel ten a zui hiam, koi dan ong tungto ding hiam, kigen thei nai lo hi. In Donald Trump in lah Middle East tu laitak galkap pen a tawm pen 5000 kim a puak laitak. In Donald Trump i paizia hoih a sa mahmah khat ci nei vek ta hen san, ama thugente zong gen thei hang in ah, tua gal pen Donald Trump in zo hi ci. A zenzen in a gal zo ta ing, Iran a sep ding om nawn lo hi ci-in ciah ning a ci phial zongin ah Donald Trump a ciah hang khial lo hi ci. Khatna Iran te nuclear pen zaza kisia siang ahi lo hang kum tampi zekai ding. A ballistic missile bawlna uh ahi zongin ah ballistic missile lot theihna launcher te ahi zong drone ahi zong tampi triple khutzaw khezaw banga kikoih ahih manin ah Donald Trump pen a gualzo hi ci. Tua lo hi Iran te i ballistic missile zan khat a tang nih khawng lawn kiau, drone khat lawn kiau cih bel Israel gam, sorry, Iran gam zaipi ahih manin ah a tua khempeuh zaza suksiat ding pen hi thei lo hi ci-in ah Victor Hanson in gen a, Donald Trump pen aman a zo pia hi. Ama muhna in tua ciang tua Israel te pen Donald Trump i nungzui ahih manin ah Donald Trump in kilemna om hi a cih leh Israel ten a nial nang om lo hi ci-in zong na na gen hi. Tua ciang Iran te pen bangzah tan ah galkap thahat in ah gal do dingin ready in a om phial zong US te pen Iran gam sungah lut lo, galkap khedap tawh sik lo ahih manin ah Iran galkap million siam a omte pen zat theih loh hi lel hi ci-in gen in ah tua gal i strategy maw, ama i byuha, war tactics, gal kidona sunga pilna pen tua dan cianga kikoih hi. In US te peuhmah in gal khedap tawh a sik ngeingei leh Iran ten tun i muh nopnop muang hei ci-a US te tawh kido thei ding. US ten Iran gam sung a sik kei naknak leh Iran te bel bangmah hih thei lo. Khutzaw khezaw mi bang a om hin Donald Trump i war tactics pen hoih mahmah hi ci-in ah Victor Hanson in gen hi. In tua i gen teng bel Donald Trump i kilemna kibawl hi a cihna tawh kisai, Iran ten a nialna tawh kisai, Kushner le Jared Kushner tawh kiho laitak hi ci a genna tawh kisai, a min kipulak lo, palai a sem kipulak lo le Benjamin Netanyahu le Donald Trump i amau i kihona tawh kisai gen hi hang. In Israel ten tu laitak pen Lebanon zong kap, Syria zong kap, Iran zong kap hi. Lebanon gam sungah mi a million simang galtai khinta. Tua ciang cidamna tawh kisai center a kap pen mun 120 val khinta. Cidamna tawh kisaina a sem mite mi 40 val si khinta. Tua ciang Lebanon saklam le khanglam kizopna mete zan ni a gen tua lui a kikantanna lei khempeuh Israel ten kap zan. Israel galkapte tu laitak Lebanon sungah lut cihtaka lut laitak. Tua ciangin ah Syria zong Israel ten kap in ah Syria gam sungah Iran te i thautangte zong, Iran te i uino khawite zong om thei ding hi cih ngaihsutna tawh Suwayda province ahi zong Syria gam sung zong kap. Tua ciang zan ni ciang na Israel ten Gaza zong na kap leuleu, Gaza zong a zan ni mi li khawng si hi ci-in ah kigen hi. In Benjamin Netanyahu in zong leitunga thuman tua dan moral teachings gamtat hoih ding kihilhna dan lam pen emperor khat lamna ngah hi thei nawn lo hi ci-a mate. Genghis Khan i thugenna tawh kisai aman zong a na khoh kik hi-in ah aman pen tua zahta hong sem to. Ahi zong Donald Trump in lah Israel a pen tun thau kilawn nawn lo ding, long term peace, hun sawtpi gal kilemna om ding hi ci-a Trump in hong pulak khia in ah tua Donald Trump i kam a pauna hangin ah meitui zong tawmcik khat aman pen kiamtuam ding hi ci-a kilamen liang ahi ve. Gal veng ta ding ahi le ci-a maw. In ahi zong Hormuz tui lampi la control laitak veve. Tua hin Donald Trump in ah US mipite a lung hihmawh luat loh nanga, leitung bup i pressure Donald Trump tung a tun loh nanga tua dan a pau hi thei. Tua hi kei leh a taktaka zong a kiho hi thei. In kei upmawh in bel Iran ten ko thei kei ung ci lian ahih teh kam kihona bel om in um deuh keng. In nai 48 sunga kap zan ding taktak pen amau i Donald Trump te pawl i sep dan pen military targets, Iran te i gal tawh kisai phual teng bek a kap nuam hi in, mipi phattuamna munte kikap nuam lo ci ni, US te i paizia dik lai uh ci ni. Russia te khawng tua Ukraine gam sung khawng, khuapi sung khawng a kapte Russia pen migilo mahmah pa kituat. Mi gam a do pen migilo ahih khit banah Ukraine te i mei tha phualpi khawng a kapte Russia pen war crime maw, gal tawh kisai a mawhna neipa tua dan kituat hi. US ten tua dan deih khol lo. Tua ciah a mei thalakna phualpi taktak a kap ding hi thei lo a sak mana ni nga ka sot to hi hong ci hiam khat hi in cin, tu laitak Trump in tua ci photphot ahih teh ni nga sung, tu kal sung suak ding hi. US le Iran i kidona pen hong kiam zaw deuh hiam? Tu kal khitte nasia takin hong kido ding hiam? Tua kei le Victor Hanson gen dan in ah Donald Trump in ah puanlom zial a ciah kik ding lam hong ngaihsun ding hiam? Tua khat US le Iran kidona hi ding hi. In tu laitak a global leitung bup a meitui tawh kisai buaina bel ahih leh UN makaipite na genna ah 1973 ahi zong, 79 kum ahi zong, 2022 kum a leitung a meitui haksatnate sangin ah tu laitak a meitui haksatna pen leitung ah nasia zaw thamtham hi, buaihuai zaw thamtham hi ci-in kigen hi. Hormuz tui lampi pen leitung a meitui khempeuh i seh nga suah seh khat hong paikhiatna hi in. Zani in bel Iran, sorry, India te i tembawte nih maw, tua Hormuz tui lampi tungtawnin paikhia thei hi ci-in kigen. Tua ciang tua Hormuz ciang pen nungin zong gen khin hang in ah, a sauna pen tai 100 val hi in ah, a zaina pen tai 20 le cih khawng hi. Tai 20 val, tai 30 kim hi in ah, nidang a tembawten tua tuipi i a laizang khawng tawn lel ci ni ei. Oman tawh gamgi lam khawng nek a zong pai lel in, ahi zong Iran ten tun bang gen hiam cih leh, tembaw na pai uh let nop uh leh Iran te i leitang mong tawnin hong pai un la, American dollar million 2, teng 20 hong pia un, tua gen. Iran te i leitang nek lo a hong pai peuhpeuh kikap ding. Tua gen bel a sum lakna nuam ding le mi a control na nga gen hi in ah, India te a nih pai thei ci ahih teh India te zong tua dan a na pai ding hi. Iran's missile capabilities were also growing so fast that it would soon have become virtually impossible to stop them. In particular that runs through it, the traffic has to follow, is even narrower than that. 'Cause keep in mind that that full 30 miles is not actually evenly deep. The water's quite shallow in this part of the world. So the actual channel are these two 2-mile wide tracks, essentially, with a little bit of open water in between them that the ships actually have to stick to. Interestingly, the Iranians have opened another route that runs closer to their coast that apparently, if you're willing to do deals with them, Tua Hormuz tui lampi pen Iran ten hong control suak a, tembaw khat ciang a dollar million 2 bang hong lak leh Iran te i sumbawlna pen bangzah ta na kisiat hang hong nungta thei ding uh. Tua hi ciah Donald Trump in meithal akna phualpi maw, tua hi kei leh Iran te i Kharg Islands maw, a kap zan kei buang leh Iran ten pen tua gal pen hun sawt hong nang ding. Tua dan a pai suk. Tua ciang tembawte pai thei hi khin zo ahih ciang a, a Sente kiang pan thaui lei hi cih khawng, missile pua beh hi cih khawng, tuate zong a man lo thei hi pah ci lel ni maw. Iran ten pen Donald Trump i tua kum nih le lang bit a cian lai hun sung teng pen US tawh kilemna bawl lo ding, nuclear bawl nawn lo ding cih kilemna bawl lo ding, missile tawh kisai kilemna bawl lo ding, drone tawh kisai kilemna bawl lo ding, US te tawh kam kikupkhawmna pen a mawkna hi ci a, tua dan a meitui a neih sunsun zuak ding, Hormuz tui lampi pan mi a nget theih zau ngen dingin tua tawh kum nih le lang a om lai teng pen nungta to tentan ding. US gam a kumpi hong kilaih naknak le Donald Trump ahih kei buang le Democratic te ahi phial zong, Republican ten a ngah ahi phial zong, Iran pen tua zah gal bawl nawn lo ding. Tua hun takte Iran ten amau i maban hong zom to ding, nuclear hong bawl kik ding, drone hong bawl kik ding, ballistic hong bawl kik ding hi. Tua dinga kum nih le lang sung a nan zawh nang Iran ten hong hanciam ding hi, ci a gen zong om in ah, ahi zong Donald Trump in lah Iran ten phone hong set hi. Tua na na gen ahih ciang a, tua laitak media sunga thu kigen pen telmun mel om lo. Tua laitak a om hi. In leitung a thupiang bel tampi om ci ni ei gen ding. Ahi zong a tua US te le Israel, US le Iran gal in ah media khempeuh hong huam hi. In zan ni a thupiang khat bang hi leh March kha 22 ni in ah US gam New York khua maw, vanleng khawlna phualpi khat ah Canada pan a hong leng Air Canada vanleng khat, vanleng tual ah hong tut hun laitak lian a, a vanleng pen a tu hi khin ta, lei ah a tai hi khin ta in ah, tua vanleng tual a nasem thuneite mawtaw tawh kitaih kha, vanleng hawlpa si, vanleng hawlpa gei ah a tuang maw, vanleng hawlte nih bang om thei ci leng, tua nih si, mi 76 a tuang hi in ah, tampi in liamna ngah cihte pawl. Tua dan ah a kisai vet lo leitung ah zong thu a piang pawlkhat om. Tua ciang leitung bup i tua laitak a media pen US gam sung bang hi leh US Pentagon te in ah US gam sunga tua dan news a gen nuam peuhpeuh in ah Pentagon te i phalna ong la masa un. Headline khat gelh ding ahi zong tua thu piang hi ci-a gen ding pen Pentagon i thukimna kisam masa ding hi cih kamdawn pen na na kigen khin ta. Amau i thukhun sung lian ah kipsak ding maw kipsak lo ding ci-a vote kipiakna bel hi nai lo. In Donald Trump hun i cih pen Donald Trump hi mawk ahi ve. Tua in aman media pen ama khut sungah koih, CNN cih khawng ahi zongin ah NB bang ah NBC cihte pawl khawng zong mate fake news thuman lo gen hi ci ziau lel, ama hoih lohna tawm khat a kigen leh lemsa lo. Tua dan a man hong pai in US gam pen kum 200 kim bang suahtakna om gam, suak taktak a mite in freedom of speech, thugen theihna, laigelh theihna nei hi. Ahi zong tua 2026 kipat lam ciangin ah mi khat peuh pen thu a gen nop leh Pentagon i phalna kisam masa hi cih kamdawn khawng zong kiza in ah US gam a thukhen mangte in tua pen sanzawh ding hi lo hi ci-in ah na na kigen cih khawng hi. Tua dan a kumpite i phalna la masa thugen cih pen Communist Sen gam tawh kibang linlian in ah Communist Sen gam ah zong suak taktak kampau theihna om lo. Suak taktak a kam na ut khat na gen ziau a kumpite na deih kei leh thong sungah manlang taka kipai thei. Tua dan biakinn sung khawng a thugennate nangawn uh zong thakhat thu a online a khah thei cih bang om lo. Sen kumpite tungah khakto masa, Sen kumpite in a phiat nopna teng phiat, a tuptan nopna teng tumtan, hih teng hoih in ci a cih leh online khahkhia thei, thu genkhia thei. Tua dan a pai. Tua lo a mi thugen khempeuh khatkhat a a et kei phial le zong tua thugenna company pen na zuih ding uh hi teng cih thukhun limtaka pia. Tua thukhun om bang liana thugente in gen. Tua dan dinmun nangawn dongah US pen hong kikhelto ding hiam ci-a kingaihsun hi. In tangthu sungah om ngei nai lo Donald Trump i sep pen tampi hi-in ah, amah kumpi hong kahtoh liante US gam sunga galkap mang tampi khawlsak, galkap nasem tampi khawlsak, galkap nasem bek hi lo, kumpi nasem pen tampi Elon Musk i doh cih min tawh phiatkhia ziahziah. Tua pen Donald Trump i sep hi-in ah, US gam a om zawh tua zah a bang ci ding hi a, mi nasem kikhawlsak cih khawng zong om lo ci ni. In aman na khat peuhpeuh a sep leh man, tua zah lian phial a pai hi. Leitung bup siahla hi, siahlak pen US te thukhun tawh kituak lo hi ci-a thukhen mangte in gen ta leh a den mah ciang hih lampi tawh kituak kei, hih lam pan la veve ning. Kei sep pen man hi. Tua lian a mah hong pai viuveu hi-in ah, i gen nopna ah Donald Trump i lungsim pen ken hih leng piang hi. Kei gen pen a kip hi. US pen leitung a champion hi. A thahat pen hi. Tua hong pai in Iran te khawng in kihona om kei bang hi a cih hanga ko kiho i ung. Tun pen Iran te lau ta hi. Kam kiho ding amau phone set masa hi cih khawng hi-in ah, ama i thute koi ciangah hong hoihto ding hiam cih tua i et ding hi lel hi. Israel le Hamas kilem nang zong 2025 October kha pana Donald Trump in bawlpih-in ah, a thu a 2026 ciangin ah second phase a lut ding hi. Ahi zong Israel le Hamas pen kilem ding lian la hi thei tak lo. I gen zel sa mah banga Palestine Council khawng om kei dingin Israel ten tua Gaza gam uk nawn lo dingin Palestine te ki-uk ding cih la Israel ten deih hiau lo. Ahi zonga tua lampi bawlsak le Hamas te tawh kilemna om baih ding cih Trump in thei ahih cianga kilemna bawlsak. In tun tua second phase zong hi hi ci om lo. Kalsuan suakna bangmah om lo. Zani khawng Israel ten Gaza bom na na khel a, Donald Trump i kilemna bawlsak a cih mate Pakistan le India khawng gen le hang, tua dan ka gen ciang India te le Pakistan te kilem hi cih khawng India te na na zadah vilvel cihte pawl hi-in, hih pa i thugen pen a man hun om ekek te napi in, a man loh hun zong om ekek hi. In tua ciang Donald Trump vai koih phot ding hi hang. 2024 December kha in ah US gam a tua dan a leitung a thukanna tawh kisaina a sem kipawlna lianpi khat in ah leitung a thubuai 400, leitung mi tuamtuam, kipawlna tuamtuamte tungah dotna na na nei in ah, tuate sungah leitung cidamna ahi zong, leitung khuahun lum semsemna ahi zong, communist buaina ahi phial zong mate, buaina 400 kim bang a dotna sungah Senten pen tu zawh kum 10 sungin a ci. 2024 December kha kigen hi-in ah, tu zawh kum 10 sungin ah Senten Taiwan la ding hi ci-in ah, mi 165 in um hi ci-in gen hi. Muhkhiatna khat, mi 100 sungah 40 in ah tu zawh kum 10 ciangin ah galpi thumna piang ding hi ci-in ah um hi ci. Tu zawh kum 10 ciangin ah leitungah nuclear galvan kizang ding hi ci-in ah mi 100 ah 50 in um hi ci-in gen hi. Tu zawh kum 10 ciangin ah, tu zawh kum 10 ma-in ah Russia te le NATO kipawlte bangci a direct a kido ding hi ci-in ah mi 100 ah 45 in um hi ci. Tu laitak pen Russia te le NATO te a kido tawh kibangin ahi zong a direct a kido lo. Ukraine pen Russia in do in, Ukraine pen NATO ten huh. Tua dan hi in tu zawh kum 10 sungin ah Russia le NATO pen direct in kido ding hi ci-in ah mi 100 ah 45 in um hi ci. Leitung bup mun tampi ah NATO kipawlten galkap a tawm pen 300,000, ni 30 readiness maw, nasep kipia, tu ni 30 sung teng no teng ready, a zing ciang no teng ready, tua dan a ni 30 a kilaihto ngekngek, gal a do thei lian ding a koih pen mimal 30,000 pha in ah 2023 khit panin ah tu laitak ciang lian a leitungah gal tawh kisai buaina tuak pen state 59 dongin om in ah, tua pen 1946 galpi nihna a veng khit lian ah a nasia pen dinmun a om hi ci. Tua ciang leitung i galvan lama sumzatna pen kum simin a tawm pen 10% khangto hi ci-in ah hih sipawl thukante na na gen in ah, tua a khantohna pen tuma kum 40 lai tawh en lehang a khangto penpen dinmun a om hi ci-in ah kigen hi. Tua hi in tua galvan zatna tawh kisai khawng bel en lehang US te zong in billion vitsa khanto hi ziau lel ci-in gen zel hang. Sente zong in tua 2026 pan galvan a ding sumzatna pen 7% ong khanto ding. Japan te zong i gensa nasia tak billion 50 man bang ong bawl ding. Israel ten zong ci leng la nasia tak ong bawl ding. NATO gam, Europe gam te zong in ci leng la nasia tak mah bawl. In galvan zong kidem cih takin kidem uh a, tua khempeuh pen bang hun ciang kizang thei ding a, mite na na um hiam cih leh 2024 December kha panin ah kum 10 sungin ah kizang ding hi ci a, tua US thukante thudotna a dawng kha mite na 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 gen uh hi. Tua leitung pen tua dan a om in ah, zong gal lah kilem ding a kigengen hang a kilem lian taktak om zo kei. Gam neute a kilem phial zong gam lianpite tu dong a kilem om lo hi. Tua ciangin ah tu laitak a Israel te Lebanon a kap toh pen Lebanon gam sung hi mawk ahih ciang a, Lebanon kumpite in ah deih ngiat lo. Hih pen ko gam sung Israel te hong pai cih pen ka gam uh hong simmawhna hi, hong do hi ci a gen. Israel ten lah ko Lebanon kumpi hong do hi lo hi ung, na gam sung vua Hezbollah migilote hong do bek hi ung ci a gen. In hih Hezbollah kumpite le Israel bang hun ciang kinawk ding kigen thei lo. Nung deuh a i gensa French te Macron in ah Lebanon kumpite hong panpih ding hi ung. Tua na na gen in, tu laitak Lebanon kumpi le Israel kido nai lo ahih ciang a, French te a tang nai lo. Hezbollah te hong do cih min tawh Israel a lut pen Lebanon kumpi in deih lo a Israel tawh gal bang a thu in hong kitangko lian le bel leitung galpi pen Middle East mah pan piang thei mai hi. Kigen thei ngiat lo in ah, tu laitak leitung i omdan pen a lauhuai veve dinmun om hi. Ahi zong na na lau kei un la, leitung thupiang i tel nang ciang bek a i gen hi in ah, leitung thupiang khempeuh Pasian i control-na khut sung om hi ci in ah, tuni tak tua ciangin gen ding hi hang. In tuni Kawl lai tawtawm a theite in ah, hih Joshua ei thugenna maw, ama i thugen hong letkhia nawn kei ning, ama gendan na ngaisuak un la. Hih Joshua ei cih pa pen gamdang khawng ah zong crusade a va bawl zel hi. Gamdang a crusade bawl cih teh, tun ei Zomite bang US khawng ah kisam, tua ahih kei leh Delhi khawng ah kisap leh ei mi sung teng ah kisam hi in ah, ei mite kiang ah gen hi. Hih Joshua ei lian bang hi leh bel Germany te in sam a, Germany mite mai ah thu a gen. Africa gam mite in sam ngiat in ah, Africa gam mite kiang ah gen. A India khawng ah zong tua dan a, a India mite mahmah in sam a mate, crusade khawng va bawl, Pasian thu a va gen zel hi in, zong a hau mahmah hi. In aman zong hih Donald Trump i kumpi tam masa hun in ah, Iran te le Israel pen kido ding hi ci a aman gen ahi ve. tua kidona a man lian ciangin ah Israel ten biakinn hong lam ding a, tua hong lam lian le rapture hong piang ding, gimna hong kipan ding hi, ci a gen hi in, tua gal pen Israel ten zo ding hi ci, Iran te i Israel gal pen. A ngai nuam ten a ngai zom suak un la, tuni tak kei thugenna tua ciangin ah khawlbawl ding hi hang. Lungdam mahmah ei le guai, tua ciang ci ni ei le. ဒီယေဇကျေလ 38 ကပြောတဲ့ အီရန်နဲ့အစ္စရေးတို့ကြားထဲမှာဖြစ်မဲ့စစ်ပွဲ ဒီ Middle East နိုင်ငံအချို့တွေနဲ့ မြောက်ပိုင်းနိုင်ငံ အာဖရိကမြောက်ပိုင်းနိုင်ငံ အစ္စရေးကိုစစ်ချီပြီးတိုက်လိုက်တဲ့အချိန် အဲ့တိုက်ပွဲမှာဘယ်သူနိုင်လဲဆိုတော့ အစ္စရေးနိုင်သွားတယ်။ အဲ့တိုက်ပွဲမှာအစ္စရေးနိုင်လိမ့်မယ်။ ဘာလို့ဆိုတော့ ကျမ်းစာပြောလို့ ကျမ်းစာရဲ့ prophet ပြုချက်အရ ဒီစစ်ပွဲမှာအစ္စရေးနိုင်လိမ့်မယ်။ သူတို့တွေဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ ဒီစစ်ပွဲမှာအစ္စရေးနိုင်တဲ့အတွက် သူတို့အစ္စရေးကိုရန်မတုံ့တော့ဘဲနဲ့ ရန်မမူတော့ဘဲနဲ့ ဘာလို့တိုက်တော့မလဲဆိုတော့ အစ္စရေးနဲ့ဒီနိုင်ငံတွေကြားထဲမှာ ဒံယေလအခန်းကြီး 9 အငယ် 27 က prophet ပြုချက်အရ သူတို့နိုင်ငံတွေကြားထဲမှာဘာလုပ်လိုက်မလဲဆိုတော့ peace treaty သူတို့လုပ်လိုက်မယ်။ အခုကျွန်တော်တို့မြင်နေရတဲ့ UAE တို့ Bahrain တို့က peace treaty ဟုတ်တယ်။ Donald Trump ကဒီကြားမှာအများကြီးကြိုးပမ်းတယ်၊ အများကြီးကူညီတယ်။ ဒါပေမဲ့ဒီ peace treaty က အခုကျွန်တော်ပြောတဲ့ peace treaty အဆင့်ကိုမရောက်လာသေးဘူး။ ဒီမဟာမိတ် သူတို့ရဲ့ဒီငြိမ်းချမ်းရေးယူလိုက်မဲ့အရာ ဒီကျမ်းစာကပြောတဲ့ prophecy အဆင့်ကိုတော့မရောက်သေးဘူး။ အဓိကဟာကဖြစ်ဖို့အတွက်ဘာကိုစောင့်ရမလဲဆိုတော့ ဒီစစ်ပွဲကိုကျွန်တော်တို့စောင့်ရမယ်။ အဲ့တော့ဒီစစ်ပွဲဖြစ်ပြီဆိုတာနဲ့ 7 နှစ်တဲ့ သူတို့ 7 နှစ်လုံးလုံးနဲ့ငါတို့စစ်မတိုက်ဘူးတဲ့။ 7 နှစ်လုံးလုံးငါတို့လက်နက်တွေမသုံးတော့ ငါတို့ဘာလုပ်မလဲ။ ငါတို့ peace treaty လုပ်လိုက်မယ်။ ငြိမ်းချမ်းရေးမှာစာချုပ်ချုပ်လိုက်မယ်။ အစ္စရေးနဲ့ Middle East မှာရှိတဲ့နိုင်ငံတွေ အစ္စရေးရဲ့ရန်သူနိုင်ငံတွေနဲ့ကြားထဲမှာဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့ ငြိမ်းချမ်းရေးယူလိုက်မယ်။ ဒါဒီကျမ်းစာကိုကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ကြည့်စေချင်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ Middle East ကနိုင်ငံတော်တော်များများက Islamic နိုင်ငံတွေများတယ်။ ဒါပေမဲ့ဒီမှာပြီးသွားတဲ့စစ်ပွဲပြီးတဲ့နောက်မှာတော့ ဒီ prophecy အရ အဲ့တော့ယေရုရှလင်မှာဗိမာန်တော်သူတို့ဆောက်လို့မရအောင်။ အဲ့တော့ယေရုရှလင်မှာရှိတဲ့မောရိတောင်မှာ သူတို့တစ်ချိန်ကရှောလမုန်ဗိမာန်တော်ဆောက်ခဲ့တဲ့နေရာမှာ အခုလက်ရှိကသူတို့ဆောက်လို့မရဘူး။ ဒီစစ်ပွဲအပြီးမှာပဋိညာဉ်ဖွဲ့လိုက်နိုင်မယ်။ နိုင်ငံအများနဲ့ အဲ့ပဋိညာဉ်စာချုပ်ထဲမှာဘာဘာခွင့်ပြုချက်ရမလဲဆိုတော့ ဗိမာန်တော်ပြန်ဆောက်ပါဆိုတဲ့ခွင့်ပြုချက်ပါပါလာလိမ့်မယ်။ အဲကြောင့်အခုလက်ရှိချိန်မှာလည်းအစ္စရေးကဗိမာန်တော်ဆောက်ဖို့အရမ်းအားခဲပြီ။ အစ္စရေးနိုင်ငံရဲ့ Prime Minister Benjamin Netanyahu ကိုယ်တိုင်ပင်လျှင် prophecy ရှိတယ်။ အဲ့ဒါသူ့ကို prophet ကပြောသွားတာ။ ဘာလဲဆိုတော့ မင်းလက်ထက်မှာပဲတတိယဗိမာန်တော်ပြန်ဆောက်လိမ့်မယ်။ ဒါသူတို့ကတော့တတိယဗိမာန်တော်လို့ခံယူတာပေါ့။ ကျွန်တော်တို့အတွက်ကတော့သူတို့ပြန်ဆောက်တဲ့ဗိမာန်တော်က Antichrist လက်ချက်နဲ့ပြန်ပျက်စီးအောင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့ကတော့တတိယဗိမာန်တော်လို့မခံယူဘူး။ ဘာလို့ဆိုတော့တတိယဗိမာန်တော်ယေရှုပြန်ကြွလာမှာပဲတတိယဗိမာန်တော်ဖြစ်လိမ့်မယ်။ အဲ့တော့ဒီဘေးဒဏ်ကြီး 7 နှစ်ရဲ့အစမှာ ဒီအီရန်နဲ့သူတို့ဒီ Middle East နိုင်ငံတွေနဲ့အစ္စရေးနိုင်ငံနဲ့စစ်ဖြစ်တဲ့စစ်ပွဲအပြီးမှာ သူတို့ငြိမ်းချမ်းရေးစာချုပ်တွေချုပ်ပြီးတဲ့အချိန်မှာဘာမှပါလာမလဲဆိုတော့ အစ္စရေးကိုသူတို့ရဲ့ယေရုရှလင်မှာဗိမာန်တော်ပြန်ဆောက်ခွင့်မှာပါလာလိမ့်မယ်။ ပါမစ်ကြလိမ့်မယ်။ အဲ့ဒီပါမစ်ရတဲ့အချိန်မှာသူတို့ကဗိမာန်တော်ကို သူတို့တစ်ချိန်ကရှောလမုန်မင်းကြီးတို့လက်ထက်ကဆောက်ခဲ့တဲ့ဗိမာန်တော်နေရာမှာတော့ကွက်တိတော့ဆောက်ခွင့်မရပေမဲ့ ဘေးမှာသူတို့ကပ်ပြီးတော့ဆောက်ခွင့်ရလိမ့်မယ်။ အဲ့ဗိမာန်တော်ကိုဂျူးတွေကပြန်ဆောက်ပြီးတဲ့အချိန် အဲ့ဗိမာန်တော်ဆောက်တဲ့ခေတ်မှာဘယ်သူလဲရှိမလဲဆိုတော့ ဧလိယနဲ့ဧနောက်သို့မဟုတ်မောရှေလည်းရှိလိမ့်မယ်။ သက်သေခံနှစ်ပါးလည်းအဲ့မှာရှိလိမ့်မယ်။ တန်ခိုးပြလိမ့်မယ်။ ကောင်းကင်ကမီးခေါ်နိုင်တယ်။ အဲ့ဒီမှာဘာဖြစ်တော်လဲဆိုတော့ အခန်းငယ် 2 မှာဘာဆက်ပြောလဲဆိုတော့ ဗိမာန်တော်တံတိုင်းကိုတော့မတိုင်းနဲ့တဲ့ ပယ်ထားတော့တဲ့။ ဘုရားသခင်ကဘာပြောလဲဆိုတော့ ဒီကျမ်းစာက ဗိမာန်တော်ရဲ့တံတိုင်းကိုတော့သွားမတိုင်းနဲ့။ ဗိမာန်တော်မှာရှိတဲ့လူတွေကိုရေတွက်တယ်။ ဗိမာန်တော်ရဲ့အဆောက်အဦးရဲ့ဘယ်လောက်ကျယ်ဝန်းလဲဆိုတာကိုတော့တိုင်းလို့ရတယ်။ ဒါပေမဲ့ဗိမာန်တော်ရဲ့အပြင်ဘက်မှာရှိတဲ့တံတိုင်းတွေကိုတော့သွားမတိုင်းနဲ့။ ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ တပါးအမျိုးသားတွေကိုငါအပ်ထားပြီးပြီတဲ့။ ဒါကြောင့်အဲ့နေရာမှာဂျူးတွေရဲ့ဘုရားရှိခိုးကျောင်းပဲမဟုတ်ဘူး။ တပါးမျိုးသားလို့ပြောတဲ့အခြားသူတွေရဲ့ဘုရားရှိခိုးလည်းဆက်ပြီးတော့ရှိနေအောင်မယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ခုနတိုက်ပွဲရဲ့နောက်ဆက်တွဲအရ သူတို့ဗိမာန်တော်တော့ဆောက်ခွင့်ရသွားလိမ့်မယ်။ ဘေးဒဏ်ကြီး 7 နှစ်ကတော့ဒီပုံစံနဲ့စလာနိုင်ခြေရှိတယ်။ ဒမသက်မြို့ကြီးဘာဖြစ်မလဲ။ ပျက်စီးမယ်။ အခုလက်ရှိဒမသက်မြို့ပျက်စီးပြီလား။ မပျက်စီးဘူး။ ဟိုအာဗြဟံလက်ထက်ကတည်းကဒမသက်မြို့ကရှိတာ။ ရှေးအကျဆုံးအဟောင်းဆုံးကျမ်းစာထဲမှာပြောခဲ့တဲ့မြို့တွေထဲမှာ ရှေးအကျဆုံးမြို့ဖြစ်တဲ့ဒမသက်မြို့ဟာ အခုထိလည်းနာမည်မပြောင်း ဒမသက်ပဲ။ အဲ့ဒမသက်က Damascus ပေါ့နော် ဒမသက်။ ဒီဒမသက်ကဘယ်အချိန်မှာပျက်စီးမလဲဆိုတော့ ဒီစစ်ပွဲမှာပျက်စီးလိမ့်မယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ခုနပြောတဲ့ အစ္စရေးကိုလာစစ်တိုက်တဲ့နိုင်ငံတွေက ဘယ်ဘက်ကနေလာကြမလဲဆိုတော့ မြောက်ဘက်ခြမ်းကနေလာမယ်လို့ပြောတဲ့အတွက် ဆီးရီးယားကိုသူတို့ဖြတ်လာရမှာ။ အဲ့တော့အဲ့မှာဆီးရီးယားနဲ့လည်းတိုက်တဲ့အချိန် ဆီးရီးယားကရှုံးမှာ။ ဆီးရီးယားမနိုင်တဲ့အတွက် ဆီးရီးယားဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့ သူတို့ရဲ့မြို့ကြီး ဒမသက်မြို့ကြီးကနောက်ဆုံးပျက်စီးရာပုံဖြစ်လာမယ်ဆိုပြီး အဲ့အချိန်မှာ အီရန်ကနောက်ဆုံးအစ္စရေးထဲအထိဝင်ချလာလိမ့်မယ်။ ဘာလို့ဆိုတော့ ဒီဓမ္မသပြီးသွားတဲ့ချိန်မှာ ဘာနဲ့အနီးဆုံးလဲဆိုတော့ ခုနက ကျွန်တော်ပြောတဲ့ ဣသရေလတောင်ဖြစ်တဲ့ အဲ့ဒီစစ်ပွဲတိုက်မဲ့နေရာ ဣသရေလတောင်ဆိုတာ ဓမ္မသနဲ့ကပ်ရက်ပဲ၊ ဆီးရီးယားနဲ့ကပ်ရက်ပဲ။ ဒါကြောင့် သူက ဆီးရီးယားကိုဖြတ်လာမှာ။ မြောက်ဘက်ခြမ်းကနေလာမယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်က ဆီးရီးယားနိုင်ငံကိုဖြတ်ပြီးတော့ဝင်လာမှာ။ ကြောင့် ဆီးရီးယားက ဒီစစ်ပွဲမတိုင်ခင်မှာ အရင်ရှုံးလိမ့်မယ်။ ဓမ္မသမြို့ကြီး လုံးဝပြာဖြစ်သွားလိမ့်မယ်၊ ပြိုကျသွားလိမ့်မယ်။ အဲ့ဒါပြီးမှပဲ အစ္စရေးနဲ့အီရန်နဲ့ ဘယ်မှာတိုက်မလဲဆိုတော့ အစ္စရေးရဲ့တောင်လို့ပြောတဲ့ Golan Heights ရဲ့ဒေသမှာ သူတို့အဲ့စစ်ပွဲဖြစ်မယ်။ အဲ့စစ်ပွဲမှာ အစ္စရေးကအနိုင်ရပြီးတော့ ခုနက ငြိမ်းချမ်းရေးမှာ ဒီစာချုပ်တွေ သူတို့ချုပ်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်း ဗိမာန်တော်ပြန်ဆောက်မယ်။ အဲ့မှာ ဘေးဒဏ်ကြီး 7 နှစ်စပြီ။ အလွန်ပင်ကြောက်မက်ဖွယ်သော အလွန်ကြီးလှစွာသော ဆင်းရဲခြင်းလို့ပြောတယ်။ အင်္ဂလိပ်ကျမ်းစာမှာတော့ Great Tribulation လို့ပြောတယ်။ ကြောက်စရာကောင်းတဲ့ ဘေးဒဏ်ကြီး နောက်ဆုံး 3 နှစ်ခွဲမှာ ရောက်လာလိမ့်မယ်။ ယဇ်ပူဇော်ခြင်းကိုတဲ့ ပပျောက်စေမယ်။ ဘယ်အချိန်မှလဲ။ ဘေးဒဏ်ကြီး 7 နှစ်အလယ်မှာ သီတင်းတစ်ဝက်မှာ ယဇ်ပူဇော်ခြင်းကို ပပျောက်မယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်က သူတို့ အစ္စရေးနဲ့ ငြိမ်းချမ်းရေး ဒီနေ့ peace treaty လုပ်ထားတဲ့ကိစ္စကြီးက ပြတ်သွားလိမ့်မယ်။ ပြတ်သွားပြီးတော့ အဲ့ကိစ္စမှာ ဘယ်သူထဖောက်မလဲဆိုတော့ Antichrist ဆိုတဲ့သူက ဒီကိစ္စမှာထပြီးတော့ ပြဿနာရှာလိမ့်မယ်။ ထိုသူသည် ဘုရားဟူ၍၎င်း၊ ဘုရားသခင်ဟူ၍၎င်း၊ ဘုရားဟူ၍၎င်း ခေါ်ဝေါ်သမျှသောအရာတို့ကို ရန်ဘက်ပြု၍၊ ကိုယ်ကိုယ်ကို ချီးမြှောက်သောအားဖြင့် ဘုရားသခင်၏ဗိမာန်တော်၌ ဘုရားသခင်ကဲ့သို့ထိုင်၍၊ ဘုရားသခင်ဖြစ်ယောင်ဆောင်လျက် ကိုယ့်ကိုယ်ကိုပြသောသူဖြစ်သတည်း။ အငယ် 4 ကိုပဲ အရင်ကြည့်မယ်။ ဘာပြောလဲဆိုတော့ ဘုရားဆိုတဲ့အရာတွေအားလုံး သူဆန့်ကျင်ဘက်ပြုမယ်။ ဒါကြောင့် ကမ္ဘာမှာ နောက်ဆုံးလူတွေက သူ့ရဲ့ကိုးကွယ်မှုနောက်ကိုပဲ အကုန်လိုက်သွားလိမ့်မယ်။ နောက်ဆုံးပြောလို့မရ၊ သူက သူ့ကိုပါ ကိုးကွယ်ခိုင်းရင် ကိုးကွယ်ခိုင်းမှာ။ သူ့ရဲ့ရုပ်တုကိုပါ ကိုးကွယ်ရတာတွေ ဖြစ်လာမယ်။ ယေရုရှလင်ဗိမာန်တော် ပထမ 3 နှစ်ခွဲမှာ ဆောက်မယ်။ အဲ့ဒီနေ့ကြီးနေ့မြတ်မှာ Antichrist က ယေရုရှလင်ကို စစ်ချီလာမယ်။ Jew prophet နှစ်ယောက်လည်း သေလိမ့်မယ်။ Antichrist က အဲ့ဒီဗိမာန်တော် အပိုင်စီးလိမ့်မယ်။ အပိုင်စီးပြီးတော့ အဲ့ဒီဗိမာန်တော်မှာ သူ့ကိုယ်သူ ဘုရားသခင်ကဲ့သို့ သူကနေလိမ့်မယ်။ Antichrist ရဲ့ headquarters က ဘယ်ကိုပြောင်းသွားမလဲဆိုရင် ဗာဗုလုန်ကနေပြီးတော့ ယေရုရှလင်ကို ပြောင်းသွားလိမ့်မယ်။ ယေရုရှလင်ကနေ သူကြီးစိုးမယ်။ ယေရုရှလင်ကနေ သူအုပ်ချုပ်မယ်။ Antichrist က မပေါ်လာသေးဘူး။ Antichrist လာမယ့်နေ့ရက်အတွက် ဆီးတားနေတဲ့သူရှိတယ်တဲ့။ အဲ့ဒီဆီးတားမဲ့သူက ဘယ်သူလဲ။ အငယ် 7 မှာ အဘယ်သို့နည်းဟူမူကားတဲ့၊ ဝှက်ထားလျက်ရှိသော ထိုအဓမ္မအရာသည် ယခုပင် ပြုပြင်ဆဲရှိ၏တဲ့။ Antichrist ကလေ တကယ်တော့ လာဖို့က နီးနီးလေးပဲ။ တကယ်တော့ အခုခေတ်ထဲမှာ ရှိနေလောက်ပြီ။ ဒါပေမဲ့ ဟိုနတ်ဆိုးကတော့ မရောက်သေးဘူးပေါ့။ နတ်ဆိုးရောက်လာရင် အဲ့ထဲကိုဝင်မယ်။ အဲ့လူက ပေါ်လာလိမ့်မယ်၊ Antichrist က။ လောလောဆယ်တော့ နတ်ဆိုးနှစ်ပါးပေါ့၊ ပထမသားရဲနဲ့ ဒုတိယသားရဲ လောလောဆယ် မတက်လာသေးဘူး။ ပင်လယ်နဲ့မြေကြီးထဲကနေ လာမှာ။ အနက်ဆုံးသောတွင်းကနေ သူတို့လာကြမှာ။ ဒီနတ်ဆိုးနှစ်ပါးက မလာသေးတဲ့အတွက် လူကတော့ ရှိပြီးသား၊ အခုရှိပြီးသား။ အခု ခုနက ကျွန်တော်ပြောတဲ့ အရိပ်အယောင်တွေကို ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် အခုရှိပြီးသားပဲ ဒီလူနှစ်ယောက်က။ ဒါပေမဲ့ ဒီလူနှစ်ယောက်ကတော့ အခုရှိပြီးသားဖြစ်ပေမဲ့ နတ်ဆိုးက မလာသေးလို့ Antichrist က မပေါ်သေး။ ဒါဆို ဒီနတ်ဆိုးက ဘာလို့ မတက်လာသေးတာလဲ။ ဒီ Antichrist ပေါ်ထွန်းမဲ့ အဓမ္မအရာလို့ပြောတယ်၊ ဒီအဓမ္မလူလို့ပြောတဲ့ Antichrist ပေါ်ထွန်းမဲ့ကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီး အဆီးအတားဖြစ်စေတဲ့၊ ကြန့်ကြာစေတဲ့၊ နှောင့်နှေးစေတဲ့ လူတစ်ယောက်ရှိတယ်။ အခု ဒီဆီးတားသောသူက ဘယ်သူလဲနော်။ တချို့လည်း ခန့်မှန်းကြတယ်။ Donald Trump ဖြစ်မလားနော်။ အချို့ကျမ်းပညာရှိတွေလည်း စပြီးတော့ ဒီကျမ်းပိုဒ်ကို စပြီးတော့ တချို့တွေ prophetic စပြီးတော့ သူတို့ ဆင်ခြင်လာကြပြီ။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ Trump က Antichrist လာဖို့ အဆီးအတားဖြစ်စေတဲ့မှာ သူလည်းပါတယ်။ သူအဓိက main ပဲ။ သူ့ရဲ့နာမည်ကလည်း ထူးဆန်းတယ်၊ Trump တဲ့၊ တံပိုးမှုတ်ခြင်းနော်။ ဒါကြောင့် သူ့ရဲ့အုပ်ချုပ်မှုကာလပြီးသွားရင်ပဲ ချီဆောင်ခြင်းလာမလား အချို့လည်း စိတ်ထင်ကြတယ်။ ကျွန်တော်လည်း အာမမခံနိုင်ဘူး။ အီရန်နဲ့ အစ္စရေးရဲ့စစ်ပွဲတွေဖြစ်ပြီးတော့နော်၊ ကြားထဲမှာ သူတို့ ဘာလို့ စစ်ပွဲက မကြာဘူးလေ။ စစ်ပွဲဖြစ်ပြီးတော့ peace treaty တွေလုပ်မယ်။ အဲ့မှာ စာချုပ်တွေ ငြိမ်းချမ်းရေးတွေ စပြီးတော့ယူမယ်။ ဘေးဒဏ် 7 နှစ် စလာမလား။ ကျွန်တော်တို့ မသိနိုင်ဘူး။ နောက်လာမယ့် 4-5 နှစ်အတွင်းမှာ၊ နောက်လာမယ့် 4-5 နှစ်အတွင်း သူ့ရဲ့သက်တမ်းကုန်သွားတဲ့အခါမှာပဲ ချီဆောင်ခြင်းတွေ ရောက်လာမလား။ ကြောင့် ဒီအရာသည် ကျွန်တော်တို့တော့ ယေရှုက rapture နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ဘယ်တော့လာမလဲ မပြောထားတဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့ကတော့ ဟို ကြိုတင်ပြီးတော့ ဟောကိန်းတော့ ထုတ်လို့မရအောင်။